Sou, moien, mäin Numm ass Rabio, ech maachen haut emol eng kleng Unboxing, ass nämlech grad eng Këscht bei mir ukomm an déi pake mär lo zesummen aus. Ech wënschen iech vill Spaass dobäi, loosst en Like do, kommentéiert, voilà, geet lass. Voilà, hei ass eis Këscht déi mer lo auspaken. Ech hunn extra e Cutter mat dobäi geholl, ganz professionell maa mer déi Saach hei op. Ah, was mal dann kleine dran. Voilà, fir d'éischt hu mer vum Be Quiet Kühler. En CPU Kühler, um genau ze sinn den Pure Rock Kühler. Dann nach e bësse Werbung, nach e bësse Werbung, nach e bësse Werbung, nach e bësse Werbung. An dunn hu hei hu mer hei den Prozessor, den Intel i. 7 7700 normal, dat ass keen K. Deen ass, dat ass neien Cable Lake Prozessor. Deen hu mer och direkt dobäi geholl. Dann hu mer ganz einfach 16 RAM, also zwee Rigelen, jeeweils 8 RAM, dat sinn insgesamt 8, 16 RAM. Dann hu mer hei nach eng SSD. Dann hu mer hei nach Mainboard vun ASRock. An dann hu mer hei natierlech fir alles dat brauch Stroum. An dat hu mer dann ament hei. Eis Netzdeel och vum Be Quiet. Voilà, sou dat war et scho mam Unboxing. Mee der frot sech honnertprozenteg, jo mee do feelt nach eppes, jo. Drei Tage später. Voilà, elo ass dat lescht Stéck ukomm, den Tower, de Phantom. An dee pake mer och elo aus, da mer en ganzen Unboxing hunn dovunner. An natierlech sinn ech erëm ganz professionell dobäi mat mengem Cutter. An dee man mer elo emol op hei. Ah, wat ech mol direkt entgéintgesprong kënnt, dass den User Guide, de Quick User Guide, de Quick Install Guide, wéi se den och ëmmer nenne wëllen. An hei ass en dran. Ech kippen en eng Kéier ëm. Voilà, alt erëm hanner Kamera, wou den aneren Bordell steet, och vun mengem anere Computer. Wann der dee Video wëllt och, also sou. Hanner menger Kamera ass décke Bordell, well ech och nach en anere Computer zesummegebaut hunn. Wann der deen och wëllt kucken, dann blenden ech dat hei iergendwéi oder do einfach Info uewen, uewen do oder do, ech weess net genau wou dat ass, Infobox an einfach drop klicken an dann ass déi Saach ganz ok. Sou, da maache mer weider mat dem heiten. Voilà, hei ass dee klengen süßen Tower vum Bitfenix, de Phantom. Wéi gesot, ass näischt Groussaarteges. Kann een schéin d'Saache verstoppen. Netzdeel kënnt vir, also ech weisen iech eng Kéier. Ech maachen en och eng Kéier op. Voilà, hei ass dann den Banneraum, géif sou. Hei ass den Banneraum vum PC. Hei kann een SSDe festmaachen. Dann hei vir ass dann d'Plaz fir Netzdeel. Dat gëtt mat dem heite Kabel. Do ass de Kabel deen vun hannen bis no vir leeft fir dann deen do unzeschléissen. Een isoléierten Lüfter hu mer, Kabel hu mer an hei hu mer en neie Lüfter deen um Buedem ass. Dat ass e Mini ATX. Dann huet eng Plaz fir e Lafwierk, wäerte mer warscheinlech net brauchen. Filteren si lo keng dobäi, nëmmen hei uewen. Do ass e klenge Filter. Voilà, esou kleng Filter an hei kann een halt och schonn e bësse méi grouss Waasserkillung dran bauen, no menger Meenung. Da maache mer dat zesummen. Ja, dofir ass net richteg dran. Sou. Voilà, dat war, dat ass de klengen Tower, de Phantom vum Bitfenix. Ass ganz schéin wäiss, clear. Meng Tower sinn normalerweis alleguer schwaarz, dofir fannen ech dat heiten ëmsou méi schéin. Voilà, wann der de Video, oh, muss ech mech am Widderstand. Wanns du wëlls gesinn wéi ech de Computer zesummenbauen, da kanns du mech abonéieren, da verpasst de och näischt méi. An ongeféier an enger Woch kënnt dann den nächste Video wéi mer deen zesummenbauen. Voilà, da soen ech iech e schéinen Dag, e schéinen Owend, wéi och ëmmer. A loosst en Abo do, kommentéiert wann iech eis gefall huet oder wann et iech gefall huet, loosst en Daumen do. An da wënschen ech iech wéi gesot e schéinen Owend, schéinen Dag, wat och ëmmer wanns du de Video gesäis. Allez, ciao ciao!